warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain kita lanjutkan. Kita sudah berada di ayat 228 dari suratul Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wal mutal al ayah. Wal mutallaqatu utai wadon sing ditolak, istri-istri yang tertolak. Iku yatarabbasna padha nunggu sapa al mutallaqat. Ailiyan tawirna supaya nunggu sapa al mutallaqat. Jadi khobar tapi mempunyai arti perintah, amar, anjuran, supaya nunggu sapa mutallaqat. Bi anfusihinna kelan awak dhewe ne al mutallaqat anin nikahi saking pernikahan. Ya ben nalika bar ditolak kuwi dekne ben untuk menikah lagi dengan laki-laki lain, nunggu idah entek. Namanya idah, penantian, masa penantian. Nunggu idah entek iki ana tujuane nggih. Di antaranya adalah ben ora bercampur umpamane nasabe engko karo suami yang pertama. Di luar itu supaya introspeksi diri, terkadang ora mengemosi terjadinya tolak kuwi. Maksa-maksa jaro lanange ditolak, bar ditolak bingung. Biasa gitu itu. Lah sing lanang mulane kudu dadi lanang tenan, dadi lanang tenan ki yo ora katut karo situasi, nggih, ora hanyut dalam situasi ngono kuwi. Tetap menjadi pengendali keluarga. Bi anfusina kelawan awak dhewe ne al mutallaqat anin nikahi sang nikah, menjauhi pernikahan dulu. Salah satu quru yang dalam telung masa sucian nak mungguwe Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i maupun mazhab Maliki telung sucian. Nak mungguwe mazhab Hanafi karo Hambali sing mazhab Hambali kuwi balik. Jadi pertama mengikuti Syafi'ah Malikiyah telung sucian. Tapi di akhir hayatnya Imam Ahmad memilih telung masa haid selasa takuru. Tapi di awalnya mengikuti mazhab Malikiyah Syafi'ah. Nah makanya telung haidan salasa hiyab selasa takuru diartikan telung sucian. Telung haidan itu Hanabilah termasukkan, Hanafiyah maupun Hanabilah, mazhab Hanafi maupun Hambali. Lah ngene iki wong nek ora ngerti tafsir ngene iki menggunakan tarjamah kacau. Dia akan menjadi orang yang opo kowe ora jembar wawasane. Momone penerjemah cenderung salah satu quru diterjemahkan 3 sucian. Maka dia akan marah-marah. Itu 3 sucian ada dalam Al-Quran. Surat Al-Baqarah ayat 228. Jadi yang mengatakan 3 masa haid salah, neraka. Sebaliknya kalau penerjemahnya itu cenderung bahwa 3 quru ada 3 masa haid. Menurut Al-Quran 3 masa haid.
padahal itu terjemah kuwi sesuai karo selerane bener terjemah. Lah nek tafsir iki ora beda. Alhamdulillah. Telung kuruk dijelaske ada dua penafsiran yang saling berlawanan. Salah satu kuruk ada yang 3 sucian, ada yang menafsirkan 3 masa haid. 3 sucian didukung oleh Malikiyah, Syafi'iyah, mazhab Maliki maupun Syafi'i, dan mazhab Hambali di awalnya. Kemudian 3 haid didukung oleh mazhab Hanafi maupun Hambali di akhir hayatnya Imam Ahmad. Loh kok bisa terjadi ngono piye? Apa ndak bisa disatukan? Ndak, kowe aja ngomong tok lho, ngaji sing tenan. Rungokno. Ngene yo. Sejak zaman sahabat, salah satu kuruk kuwi diartikan memang dua perbedaan pendapat. Sing contone Ibunda Aisyah kurang apane, istri Rasulullah, yang Rasulullah mengatakan khudu syatra dinikum min hadhil humaira, ambil separuh agamamu dari ini humaira, istriku yang cantik manis ini, merah-merahan jambu pipinya. Ibunda Aisyah mengatakan 3 sucian, salah satu kuruk artinya. Ibnu Umar, Abdullah bin Umar yang terkenal alim, putranya Sayyidina Umar yang alim, Abdullah ibnu Umar, 3 sucian. Zaid bin Sabit 3 sucian. Bahkan fuqaha ul Madinah as-sab'ah, 7 ahli fikih Madinah yang terkenal dengan fuqaha ul sab'ah sepakat itu 3 masa sucian. Iya. Tapi yang 3 masa haid juga didukung oleh jagoan-jagoan. Contoh, Sayyidina Ali melu pendapat 3 sucian. Sayyidina Umar melu 3 sucian. Abdullah bin Mas'ud melu 3 sucian. Col piye jejar. Ya memang ada 2 pendapat. Kuwi juragan ilmu kabeh nek carane ngono. Ulama petingan kabeh wis piye. Nyatanya sejak zaman sahabat ya ada 2 pendapat, ya sudah. Masa kita akan menganggap bodoh Ibnu Umar, Zaid bin Sabit, Aisyah, fuqaha al-Madinah sab'ah, atau kita menganggap bodoh Sayyidina Ali, Umar dan Ibnu Mas'ud? Tidak mungkin. Ya memang secara bahasa Qur'an kuwi ndek jamaknya quru itu memang sejak di zaman jahiliyah itu dia memang diartikan untuk masa, terkadang diartikan untuk masa suci, terkadang untuk masa haid. Asalnya Quran ini pergantian, masa pergantian ya. Pergantian bisa diartikan masa suci, bisa diartikan masa haid. Nah, sing nguatke masa haid yo masa haid. Sing menguatkan masa suci. Lah tembungi Al-Qur'an salah satu kuruk, telung kuruk. Ya 3 masa suci ya iso, 3 masa haid ya iso. Ku nak ngaji tafsir, nak ngaji kok terjemah kacau. Garek penerjemahnya mengarahkan kemana kan begitu. Terus akhirnya wongnya fanatik, terus kok iki tok yang benar, yang lain salah. Kacau kan? Nak ngaji terjemahan tok kuwi. Mulane kudu ngaji tafsir ben ngerti artine kuruk kuwi kaya ngono kuwi. Pun kita lanjutkan. Tambi kang lewat apa salah satu kuruk min hayni tolaki saing semenjak tolak. Jam Qur'an ahwa tegese kuruk iku jam Qur'an jamak lafal Qur'an. Bi fathil qafi halid wa fathah qafi. Wa huwa uta Qur'an iku atuhru masa suci. Awil haidu utawa masane haid. Qaulani ai fihi tegese iku indem Qur'an ai fihi tegese iku mundur Qur'an qaulani utawa ada 2 pendapat mau tak aturke. Wa hadza utaikilah yang ya terbas nabi bi amrusina salah satu kuruk
iku fil madkhuli bihinna ing dalem wadon sing wis didukhul, istri sing wis didukhul. Amma ghairuhunna anapun te selaine al madkhul bihin iku fala iddata mengkorano iddah iku maujuda alaihinna ing atase ghairuhun. Nek ana wong rabi urung dilapo-lapo bar akad, mungkin sadurunge dekne iki nalika nglamar sing diketokno sapa adike sing kecepatan ayu bareng nalika akad diketokno mbakyune sing ora patek ayu lho sumpama kuwi. Wah terus bar akad lho kok beda ora kaya dhisik. Beda ora kaya dhisik terus langsung ditolak. Padahal urung apa urung dikumpulke ning kamar. Langsung cerai. Ini tidak sesuai dengan waktu saya melamar dulu. Tolak. Kuwi ora ana idahe. Begitu cerai terus kemudian ana kancane sing sakake. Kancane lanang sing sak pondok sakake. Nah, wedok kan nangis ya. Terus ana kancane pondok sing sakake, sapa jenenge? Ali ya. Apa liyane? Ali sakake. Sakake ya ngono kok cerai langsung. Dia merasa terhina terus langsung wis kowe sing rapi boleh. Begitu dicerai langsung dinikahi oleh laki-laki lain boleh. Wong urung apa lagi akad tok. Bismillahirrahmanirrahim. Liqaulihi karena pengendikane Allah. Fama lakum alaihinna min iddatin. Fama lakum mengkorano iku kanggo kalian alaihinna wajib mengatasi wadon-wadon bojomu min iddatin utawi iddah manapun. Jadi asing kapan kuwi ya ora. Sing urung dikumpuli wa fi ghairil aisah. Lan ing dalem selain wadon sing wis apa sing ora no harapan apa haid krana cilik lho model mudura kan ya kae lah cilik dirapekno sah tapi urung kena dikumpuli. Kalau dicerai yo urung ana idahe sing kaya mau salah satu kuruk ya idahe cukup apa telung bulan ana idahe ning telung bulan urung salah satu kuruk. Cilik wong sing tuwek banget ya sing wis ora ana wis pedhot sangka haid iku telung bulan tok. Wa iddatuhunna mangko ta idahe Aisyah lan saghirah mau iku salah satu asyurin telung bulan. Wal hawamili ada catok kene ini. Wal hawamili wadon-wadon sing hamil, istri yang sedang hamil kok diceraikan. Fa iddatuhunna mangko ta idahe hawamil iku ayyadna yen to melahirkan sebuah hawamil. Hamlahuna ing kandungane hawamil. Yang hamil yang diceraikan suaminya itu sampai melahirkan iddahnya. Sama kaya keterangan fi surat at-tolak itu surat at-tolak. Wal ima lan budak-budak wedok. Wa iddatuhunna mongko utahi iddahe lima iku Qur'ani 2 qur'an. Bisunnati kelawan keterangan sama hadis. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqallahu fi afhamihin. Wala yahillu lan ora halal lahunna kanggo para istri-istri sing tertolak mau ayaktumna ing yen padha ngumpetke sapa mereka ma ing sesuatu khalaqa wis nitahake sapa Allah
fi arhamihinna ing dalam rahim-rahime wadon-wadon mau minal waladi sayang anak awil haid utawa haid. Kadang-kadang ngeten nggih ada tujuan-tujuan. Mamane wong wedok dicerai rajai. Dia tahu kalau di masa iddah itu dia bisa kembali tanpa harus pernikahan baru. Bisa kembali dengan suaminya tanpa pernikahan baru. Terus ngapusi misalnya, aku ben isih masa iddah terus. Anu kok, urung head kok. Padahal head ngaku urung head. Saya ngerti ya dekne, head apa ora. Ngapusi ngoten ora kena. Termasuk donge dekne hamil mengaku ora. Bisa juga kepengin cepet idai rampung, soalnya ana lanang liya sing menunggu, padahal dia hamil, enggak kena. Nah hamil kudu ngantek sak melahirkannya umpamane. Jadi kon apa adanya, ora kena ngumpet-ngumpet ge ngoten. In kunna lamun ana sapa wadon-wadon iku yuk minna padha beriman minal waladi awil haid ya. Setengah wala anak lan haid. In kunna lamun ana sapa wadon-wadon iku yuk minna padha beriman sapa mereka billahi wal yaumil akhir. Wa bu'ulatuhunna utawi bojo-bojone wadon-wadon mau azwajuhunna iku ahakmu luwih berhak biraddihinna kelawan balekake wadon-wadon sing ditolak mau. Bismillahirrahmanirrahim. Dadine wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna bimurajaatihinna. Walau ubina nggih. Walau abaina. Senajan menolak sapa wadon-wadon mau ngeten nggih. Rujuk niku hak yang diberikan Allah kepada suami. Rujuk itu orang untuk memberi kesempatan. Ketika dia tolak mungkin emosi. Dengan rujuk siapa tahu ada perbaikan di sana. Okay. Kayak kadang lanang kuwi emosi, sing wedok kadang emosi untuk cerai. Lah, ketika cerai yang pertama mau, dia masih diberi hak untuk rujuk. Dengan rujuk itu siapa tahu ada perbaikan-perbaikan setelah itu. Ya, ada perbaikan, ada tujuan baik. Mulane walau abena senajan wedok mau tetap rujuk terjadi. Hati-hati iki sing angel Jawa iku. Wong wedok ditolak. Tolaknya rojeki. Lanangnya merujuk. Dia tidak mau. Pertanyaannya, apa ada hak tidak mau? Hak itu tidak ada. Hak tidak mau itu tidak ada. Jadi kalau dia lanangnya sudah merujuk, dia tidak punya iddah. Wis tetep dadi bojone. Kuwi masalah. Wong kok akhire wong idahku wis nek ora biar lanang liya. Padahal sing lanang pertama belum melepas. Nalika tolak sudah dirujuk. Ini loh kesalahan yang sering terjadi. Khususnya wedok-wedok Jawa ditolak itu marah. Ya, marah. Terus dirujuk moh. Padahal moh itu bukan haknya dia. Wa in abaina, meskipun dia menolak, tetap rujuk terjadi. Nah, ini sing repot iku mau. Rizalika tradisi ya. Rizalika dalam zaman tarobus mau. Fi zaman tarobus dalam zaman nunggu mau. Iddah mau. In aradu amun ngarepake ngono sapa mereka islahan ing perbaikan bainahuma antara zaujain
La diroril mar'ati, orang menyakiti wedok. Lah, ingeten. Ya. Di sini peranan pengadilan agama. Nah, ana wong lanang merujuk istrinya, tapi niatnya jelek. Pengadilan agama gue sing nasihati. Hai, kamu merujuk kudu niatnya baik untuk memperbaiki langkah. Sing sak winginane dianggap salah itu ayo diperbaiki lagi. Ben terwujud sebuah mahlike rumah tangga yang tentram. Perbaiki lagi, bukan untuk menyakiti. Bisa go ngene. Lanang kuwi idahe mentek to. Wah, sing wedok seneng-seneng. Wah, idahku entek kok, aku iso lepas, iso bebas golek meneh. Lanange merujuk mentek idahe, ya kurang sedina dirujuk. Wis to. Dia tidak bisa nikah dengan laki-laki lain. Padahal dikelentang karo lanange. Ngumpuli ora sebagai seorang suami, ya. Dipegat ya ora, hanya untuk menyakiti pihak wanita. Nah, niku haram ngoten niku. Tapi tetap terjadi. Kalau sudah dirujuk ya tetap ya wis nasibe wedok. Mula bolak-balik. Masya Allah, akhlak itu nomor 1. Dudu donya, dudu ilmu pengetahuan. Ora patek pinter, akhlake apik, ora patek ganteng, akhlake apik. Ora patek sugih, akhlake apik. Jauh itu lebih baik daripada sing ganteng, sing pinter, sing sugih tapi akhlake jelek, maka wanita pihak yang dirugikan. Mula kamu nak dibujuk akhlakmu kok apik, bertanggung jawab, wis disikep terus wae, ya. Angger metu cekeli sarunge ben ambrol. Ya rada kerja. Pinter dicekeli sarunge wae. Aja nganti soal kuwi luar biasa. Terjadinya orang-orang zalim terhadap istri itu seperti itu karena akhlak yang jelek. Mulai salah pilih itu nasib wis kamaan. Dua anak bojo lanang kok niatnya menyakiti kamu. Banyak cara untuk menyakiti istri. Okay. Tapi kalau dia ingin baik, banyak cara untuk membuat suka pada istri, bikin ridho istri, banyak jalan. Mulane iku mau. Wa utabi in aradu islaha iku tahridun, mendorong ala qasdi ngatasi nuju islaha. Ayo rujukmu kuwi krana ingin memperbaiki sikap. Sing lanang wingi kekerasan karo bojone saiki dikurangi kerase. Sing wedok wingi ndrenger orang ngurusi bojone saiki gelem ngurusi. Sing asale mung pacak karo keluyuran malahan dikandani ndablek. Saiki dirubah. In aradu islah. Masing-masing berusaha untuk memperbaiki apa yang dianggap tidak bagus. La syartun lagi, ora dadi syarat li jawazir raj'ati maring kenane rujuk. Lah sing nek merujuk tetep dadi istrinya lagi ya. Karena lanange akhlaknya nakal, hanya kepingin menyakiti istri, itu jalan. Salah satu cara. Dirujuk meneh, kuapokmu idae hilang. Dia tidak bisa menanti lagi, ya sudah jadi istrinya. Baru gue ditelantarke, nasib bang. Ya Allah, jadi mula akhlak nomor 1. Penting akhlak, ojo mbok nyek. Tapi ora patek ganteng. Tapi akhlaknya apik, sudah itu selesai. Akhlaknya apik selesai. Apik wis. Sudah, itu utama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utaik mau in aradu islaha mau kabeh mufiku fi talaq raj'i dalam tolak raj'i. Nah, tolak bain ya sudah putus.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahaqu utawi lafal ahaq iku latafdila ora ana arti tafdil ngutamake iku maujud bihi ing dalem ahaq ila haq karena ora ana hak iku maujud li ghairihim kanggo selain suami mau yang punya hak untuk mengembalikan ya suami tok fi nikahihinna ing dalem pernikahane apa dene wadon-wadon mau fil iddati dalam iddah walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf walahunna lan iku kedue wadon-wadon alal azwaji wajib ing atase suami-suami mislul ladzi utai sepadane hak lahum ai lahum kedue para azwaj 'alaihinna wajib ing atase wadon-wadon bil ma'ruf dengan cara yang bagus syar'an indrum syara' min husnil isyrati sang bagusé pergaulan wa tarkid dirari lan ninggal menyakiti wa nahwi dzalika lan sepadane husnil isra suami istri-istrimu wahai para suami itu memiliki hak sebagaimana kamu juga memiliki hak untuk husnul isyrah bagusnya pergaulan kau pergauli dengan bagus ninggal menyakiti jangan suka menyakiti istri ya Allah kalau melihat kayak begitu ya Abdullah ibnu Abbas itu salah seorang sahabat yang satu-satunya bahkan sahabat yang pernah oleh Rasulullah mendapatkan doa Allahumma allimhu ta'wil ya Allah berikan pengertian pada Ibnu Abbas tentang tafsir Quran itu dalam rangka memahami ayat ini mereka punya hak seperti kita punya hak kalau mereka dianjurkan kalau suami sedang di rumah ojo malah penguk sing wangi-wangi pakaian sing apik-apik justru kalau suami sedang di rumah ora kok rok sing wis suwek-suwek mbok nggih engko nak pas lagi lunga mantenan nganggo rok sing apik-apik biar bojone nganti arek komanan ya rok sing apik-apik iku disimpen kanggo wong jaba ben disawang lanang-lanang liya di bojone ra kemana niku salah wedok berhias untuk suami ya Allah nek eling ngoten niku eling Robiah dari ini nah kapan dalu ngoten niku ki ambek berhias diri nganggo minyak nganggo pakaian sing apik sing menarik sing kira-kira bojone niku tertarik badane salat isya badan wiridan ngono kuwi bak dia wis wayahe istirahat tidur didekati tempat tidurnya ya suaminya halaka hajah bi panjenengan ngersake kula napa aku patok wangi ambu enak nak bojone gak aku lagi kesel beliau langsung copot-copot ganti rukuh wiridan tapi kalau bojone naam ya aku butuh langsung beliau apa jenenge menghormati suaminya tadi melayani suaminya kayak ngoten niku dadi kuwacak sing wayu justru menjelang mau tidur pokoknya pas bojone ngomah pacak sing ayu bojo lagi lunga ora usah pacak nggih usah wangi-wangi pun niku wau Abdullah bin Abbas itu berkata begini dalam rangka memahami semua ayat-ayat yang terkait dengan hubungan suami istri inni la atazayyanu limraati kama tatazayyanu li aku sesungguhnya aku Abdullah bin Abbas iku yo nganggo perhiasan sebagaimana istriku nganggo perhiasan maksudnya piye
suami ya berusaha untuk dipandang sedap oleh pihak istri. Sebagaimana istri, bagaimana ketika suami melihat dia dianggap sedap. Antara lain oleh para mufassir ya mazhar laik, pandangan yang patut. Ojo nganti ngantek bojone uring-uringan, baik bojo lanang maupun bojo wedok. Dan kebersihan. Ya. Wangi bersih. Wis ngeten ceritane, ora ana wong lanang di bojo loro apa telu. Kok ora wangi, ora payu pokoke. Mesti sing minyak-minyak. Engko nak bojone minyakan malah sengeni. Kowe kan di bojo loro, ora ngoten. Ngeten maksudnya wong wedok maupun wong lanang iku seneng terhadap lawan jenis sing resik, wangi, dipandang enak. Ngoten. Mulane nek bojone ngomah ya kuwi kudu aja malah pating klawor genah ngono kuwi. Ora metu ana PKK ana arisan boleh ribut le pacak. Kurang sithik ribut, anake nak perlu disemplak. Ganggu wong tuane. Kaya ngoten iku kacau, salah iku. Kurang orang ngaji tafsir. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup dimau. Walahunna misradanya bil ma'ruf secara bagus budaya. Walir rijali lan iku kedue lanang-lanang alaihinna ing atase wadon-wadon darajatun utai derajat. Satu derajat, satu tingkat di atas wanita karena istri itu menjadi seperti menteri dalam negeri. Ya dia berhak untuk mengurusi dalam negeri, berhak untuk ngusul-ngusul ke kebijakan luar negeri kepada suaminya. Ya. Suaminya presiden sekaligus menteri luar negeri. Fadilatun ada kelebihan fil haqqi dalam hae miwujubi ta'atihinna. Sing wajib taate wadon-wadon lahu maring ar-rijal. 5 krono barang saku wis padha memberikan ngono sapa rijal. Hu ing ma minal mahri nyatane sing mahar wal infaqi lan infak. Sebetulnya tidak hanya infak wal mas'uliyah, tambah wal mas'uliyah tanggung jawab. Tanggung jawab keluarga itu tetap suami. Nah, orang diberi tanggung jawab yang mestinya sesuai dengan itu dia juga sekaligus menjadi apa? Sebagai penanggung jawab, ya sebagai kepala keluarga. Oh diberi tanggung jawab kok orang kepala keluarga, lah piye le ngatur? Jadi memang lah ngene iki lho sing angel. Umpamane ana wedok dokter ngono. Entuk lanang SDW gak lulus. Lah kuwi nek dokter tenan kudune manut karo bapak. Lah dene nek bojone lanang kok keliru dimutke secara halus. Tapi tetap mengakui suami sebagai kepala rumah tangga. Lah mungkin ana sing kondo ngene. Nggonku ora ana tanggane kok manake. Rumahku ora ana tanggane tukokno tangga wae. Tangga aluminium tuku ngene sapa Mas Faisal. Tuku tangga aluminium. Nggonku ora ana tanggane soalnya kok tukono. Nggih. Jadi walhasil tetap kepala rumah tangga meskipun suaminya itu SD gak lulus, istrinya dokter, kata akhir ada pada suami. Umpama ono perbedaan-perbedaan, ya suami yang baik akan selalu minta pendapat. Seperti gini, Rasulullah itu nganjurke karo Sayyidina Ali karo Ibunda Fatimah. Dianjurke ngeten. Ngene Ali, anakku wedok Fatimah iku nak duwe pendapat rada angel dikalahke. Lah kowe kepala rumah tangga, wis ngene wae ben ora bentrok, Li. Li. Ben gak bentrok, dibagi wae tugas wewenang. Wis Ali, kowe ngurusi njaba rumah tangga, golek rezeki, terus
melu berjuang, melu perang, melu belani negara. Bojomu Fatimah ben jadi kepala rumah tangga. Jadi kok soal mamane meja kursi sing wedok kok senengane jekek sebelah kiwa, sing lanang tengen, pi kowe ngalah ya. Meja kursi jekek sebelah kiwa sesuai selerane bojomu. Ora bosen nek jekek sebelah kanan. Sayyidina Ali nerima, Ibunda Fatimah nerima. Ini juga salah satu solusi dari walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Soale wong yang duweni ana wedok sing ngalahan. Alah ben sampean pripun ana sing ngono. Tapi ana sing kaya Ibunda Fatimah mriki sae pendapat dipertahanke. Lah nalika kaya ngono kuwi Rasulullah langsung memberi nasihat, wis ngene weli, kowe rasa ngurusi barang cilik-cilik ngono kuwi, ben diurusi bojomu Fatimah, kowe ngurusi gede-gede njaba kae lho pirang-pirang ngono. Jadi aja usek masalah jero ngoten. Ya melu pendapat monggo ning ora usah terlampau berlebihan mencampuri. Wis ben diberi kewenangan ibu rumah tangga memimpin biduk keluarga. Ya. Iku walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, gak mau cara Ibnu Abbas ya nganggo kepantasan sing bersih dan sebagainya. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu halita Gusti Allah Azizun. Zat sing menang fi mulkihi dalam kerajaannya Allah. Apa jadi kehendaknya terjadi. Kita manusia, kehendak manusia belum mesti terjadi. Hakim muntur iku bijaksana fima indul barang dabbaro wis ngatur sapa Allahu ing ma di khalqi kang makhluke Allah. At-talaqu marratan, at-talaqu tolak ai tatriku tegese nolak alawi yuraja'u kang kena dirujuk apa bak jauh sause tatlik. Tolak raj'i, tolak yang bisa dirujuk di dalam masa iddah itu 2 kali. Marrotan, isnatan 2 kali. Tolak itu yang bisa dirujuk, suami punya rujuk kembali itu hanya 2 kali. Kalau sudah 3 kali tidak punya hak rujuk, namanya tolak bain. Hati-hati dengan tolaknya. Hak rujuk 2 kali. Itu untuk barangkali untuk masing-masing mengadakan introspeksi diri, ben memperbaiki langkah, ben bisa bersatu kembali lewat rujuk. Tapi rujuk itu pun dibatasi dalam iddah tertentu, salah satu kuruk misalnya. Marratan ai isnatan. Fa imsakun ai fa alaikum. Mongko iku wajib ing atase sira kabeh para lanang imsakuhunna utai memegangi istri-istrimu ba'dahu sause tolak mau. Alternatif 1, kalau kamu masih sayang pada istrimu, terkadang orang itu bertolak lah salah sithik kok tak tolak kaya misalnya gitu. Bi anturaji'u gambare ento merujuk sapa sira kabeh guna ing batin-batin istrimu. Bi ma'rufin dengan cara baik. Awas lho iki. Rujuk tadi islah, ma'ruf. Islah itu dengan tujuan untuk lebih baik ke depannya. Ma'ruf cara-cara yang bagus tanpa ada menyakiti. Itu kalau ingin rujuk imsak. Au tasrihun atau kamu lepas. Kamu memang benar-benar ingin menceraikannya. Ya ceraikan. Ai irsaluhunna tegese menceraikan mereka. Bi ihsan dengan cara yang baik pula. Yang manusiawi. Jadi imma kamu rujuk, kamu imsak dengan cara yang bagus atau kamu lepas dengan cara yang bagus. Ora sang ngomel, ya. Ngomong sing ora-ora, jaga mulut. Ya. Kasihan istri-istrimu, ya.
istri padha wae bagaimanapun dia adalah suami-suamimu dulu, saling menjaga. Wala yahillu lan ora halal lakum kanggo sira kabeh ayyuhal azwaju hai para suami antak khudu ing yen to mengambil sapa sira kabeh mimma sange pemberian mahar-mahar ataitum wis padha aweh sapa sira kabeh hunna ing para wadon-wadon minal muhuri sange boro-boro mahar syai'an ing suci-suci iza talaqtumu nalikane mentolak sapa sira kabeh hunna ing bojo-bojo illa ayyakhafa kecuali yen padha khawatir sapa azzaujan suami istri alla yuqima ing yen orang mendirikan sapa suami istri mendirikan hududallah ing aturan-aturan Allah ai layak dia tegese ora padha nekani sapa suami istri bima kelawan barang hadda wis batesi sapa Allahu ing ma lahuma kanggo zaujan suami istri minal huquqi saing boro-boro hak wa fi qira'atin lan iku ing dalem sujining qira'ah yukhafa illa ayyukhafa bil bina'i halati mabni il maf'uli maring majhul mabni majhul yukhafa lah niku qira'ah termasuk sab'ah qira'ahipun Imam Hamzah yukhafa jumhur yakhafa fa alla yuqima mongko te lafal alla yuqima iku badal istimal dadi badal istimal minad dhamiri sanging dhamir bihi indem ya khaufa wa quri'a lan diwaca ngono apa ya khaufa karo yuqima bil fawqa niyati kelawan tak sing ana titike dhuwur illa anta khaufa alla tuqima bil fawqa niyati kelawan bangsa tak sing ana titike dhuwur fil fi'laini dalam dua fi'il tapi yang qiraah ini tidak termasuk sab'ah maka tidak perlu diperhatikan. Fa in khiftum mongko lamun khawatir sapa sira kabeh alla yuqima ing yen ora mendirikan sapa wadon suami istri muazzaujan hududallah ing aturan-aturan Allah fala junaha mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma ing atase azzaujan suami istri fima ing dalam barang iftadat nebusi sapa zaujah bi klan ma nafsaha ing dirinya zaujah minal mali saing bondo liutalliqa supaya mentolak ngono sapa istri ha ing sapa suami ha ing zaujah aila haraja tegese ora ana dosa iku maujud ala zauji ing atase suami fi akhlihi ing dalam mengambil almal wala zaujah lan ora ana dosa ing atase istri fi badli dalam nyerahke almal tilka utai kabeh mau iku hududullah ay tilkal ahkamul mazkuratu utai mukuna hukum-hukum sing disebut iku hududullah batasan-batasane Allah fala ta'tadu mongko aja padha nglewati batas sapa sira kabeh ha ing hududullah wa man utai sapane wong ku ya ta'adda lamun nglewati batas sapa man hududullah ing batas-batasane Allah fa ulaika mongko utai mereka hum ya ulaik iku adzalimun wong sing padha zalim. Bismillahirrahmanirrahim. Pada ayat sebelumnya yaitu wala yahidu lakum tadi mimma ataitumuhunna syai'an tidak halal bagi kalian untuk mengambil kembali mahar dari istrimu ya. Kecuali kalau dia sendiri memberikan ya. Tapi kecuali lagi ada mahar kamu kembalikan kecuali kalau istrimu minta khulu' itu mencopot pakaian. Jadi orang istri minta diceraikan itu seperti halnya ingin mencopot pakaiannya karena suami adalah pakaian bagi istri, istri adalah pakaian bagi suami. Perlu diketahui tentang hukum khulu' bahwa laki-laki sebagai kepala rumah tangga punya hak tolak. Karena suami itu laki-laki itu biasanya relatif memiliki ketahanan emosional. Wong wedok iku emosinya biasanya lebih tinggi, sithik-sithik njaluk tolak, sithik-sithik njaluk tolak. Nggih, ora kerasan sithik, gelo sithik njaluk tolak. Lah iku kalau tolak diberikan pada istri bubar, sithik-sithik tolak, maka tolak diserahkan pada suami
yang memang secara struktur tubuhnya bahwa emosinya masih dikalahkan dengan rasionalnya. Nah, karena rasionalnya yang lebih dominan pada suami, dia diberikan hak tolak. Biar dia hati-hati menggunakan hak itu, tidak sembarangan. Istri tidak diberi hak tolak. Tapi kalau ada peristiwa-peristiwa tertentu, mestinya salah satu contoh aja, pada era Rasulullah ada seorang wanita sahabiyah itu matur karo Rasulullah. Menapa, Nduk? Cara kene Jawa niku. Anu Rasulullah. Saya itu tidak menacat istri suami saya. Akhlaknya bagus, ibadahnya bagus, dermawan. Namun wonten setunggal Rasulullah. Apa kuwi? Nglemir. Suami saya nglemir kaya pucuke baju kahut batis saub, nglemir banget. Lho pancen anyar. Kulo tesih utuh nih. Nglemir banget mamane ngono. Terus Rasulullah, ada jalan keluar kalau seperti itu. Nah, biasanya itu kalau yang sudah laporan itu dicoba 1 tahun. Makanya dianjurkan jangan dilaporkan sebelum diuji coba 1 tahun. 1 tahun itu kan ada 4 musim. Ya, ada musim dingin, ada musim gugur, ada musim panas, ada musim semi kan ngono. Kalau 4 musim kuwi bojomu nglemir kabeh, oh pancen nglemir ngono to. Nek wis pancen nglemir dalam 4 musim, blas gak bisa dimanfaatke, ya wis silahkan kamu mengajukan khulu' namanya. Ada jalan keluar. Khulu' yaitu pihak wanita yang berinisiatif untuk bercerai dengan suaminya. Rasulullah mengatakan, apakah kamu siap untuk mengembalikan iku apa? Dadi lanange ku apian. Dek niku dikek mahar kebun kurma luas. Kebun kurma luas. Lah kuwi kebun kurma kuwi ra yo mahare bojomu to nggih. Siap mbok balikke. Siap. Ngono. Wong wedok kedua ya. Wong seno masa ora ngrasakno ngono. Jadi akhirnya siap kula wangsul ke Rasulullah. Pun sing penting kula mengke saged rabi kalih Mas Ali sing sehat ngono itu ngono iki. Akhirnya dikembalikan. Suaminya disadarkan, nyatane itu kebutuhan manusiawi. Ya wis Ali, kamu terima itu khuluknya istrimu. Jadi khuluk itu seperti tolak. Ya. Dengan pihak wanita memberikan uang kepada suaminya agar suaminya mau menceraikan dia, ya, di depan hakim tentunya. Terus kemudian napa niku umpama suaminya minta kembalikan semua pengeluaranku dulu untuk mahar dan sebagainya, ya bisa saja. Nah, istrinya memberikan boleh, dan itu halal semua. Yang memberikan ya halal, yang menerima ya halal. Pengembalian itu apabila terjadi sesuatu yang luar biasa seperti tadi kahut batis saub nglemir saestu Allah kados pucuke baju kena angin mon anu montang-manting. Nah, sekarang kalau ada orang wanita itu karena ada alasan. Kalau tidak ada alasan pripun? Khuluk tanpa alasan. Hanya karena wedok iki kepengin jajah laki-laki. Aku pengen ngrasakno Kang sapa? Ku bar ki pengen ngrasakno Kang sapa meneh, pindah meneh. Wong aku sugih wae kok. Ya. Wedok-wedok lanang-lanang takon ngrabeni aku mesti gelem ngono ta. Mahar obral sing penting aku iso ganti-ganti lanang memene ngono. Ganti bojo ping 5 ben ngrasakno 5 jenis ngono. Umpama kaya ngono piye? Hukume piye? Khuluk yang seperti itu tidak karena sebuah alasan.
Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Tirmidzi dan Baihaqi, sahabat Thauban menceritakan bahwa Rasulullah pernah bersabda, ayyumam ra'atin sa'alat zaujahat tolak min ghairi ma ba'sin faharamun 'alaiha raihatul jannah. Utawi endine wong wadon kang jaluk suaminya untuk menceraikannya tanpa ada alasan yang pantas, min ghairi ma ba'sin, sange tanpa ono bahaya sing atau kerugian yang benar-benar nyata. Memang kerugian nyata itu bisa jadi bukan hanya karena ngelemir, bisa uga lanange sithik-sithik ngampleng. Nah orang ngampleng kuwi kaya tangane kering ngono. Plak. Sithik plak ngono ya. Lanang sing kaya ngono kuwi ada alasan istri untuk apa? Minta cerai, khulu. Atau mungkin karena suaminya memberi nafkah kepada istrinya itu dengan uang yang haram misalnya. Kita aku ngerti ku bojoku jebul senengane ngerampok misalnya. Ya minta cerai. Alasan-alasan itu diperkenankan. Tetapi kalau tanpa alasan min ghairi mabaksin fa haramun 'alaiha raihatul jannah. Bau surga saja itu haram bagi wanita sing kepengin ganti-ganti pasangan hanya karo seneng-seneng tok. Tidak menghargai mahlike rumah tangga. Orang seneng sithik minta cerai, orang seneng sithik minta cerai. Haram baginya bau surga. Jadi kudune piye ya kudu ana kesabaran dalam keluarga itu menjalani rumah tangga. Pun niku ayat terus masuk halal enggak uang ataupun kebun nanti yang dikembalikan pada suami dalam rangka khulu? Boleh, halal semua. Itulah ayat tadi. Tilka hududullah fala ta'taduha. Semua itu adalah aturan-aturan Allah, jangan kamu melewati batas. Ya. Wa may yata'adda hududallah, utai sapane wong iku melewati batas, ya fa ulaika humuz zalimun, mereka yang zalim. Fa in talaqaha. Nah, sekarang persoalan lagi, tadi tolak raj'i sudah, khulu sudah. Sekarang bagaimana dengan tolak bain? Nauzubillah min dzalik, terjadi tolak bain. 3 kali tolak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in talaqa, mongko lamun nolak ngono sapa wong ha ing zaujah, suami tadi mentolak istrinya. Ai zauj wis mentolak sapa suami. Ba'da sintaini sause 2 kali. Donge 2 kali kan sudah cukup untuk peringatan, untuk introspeksi diri. Kok ngantek tolak 3 kali? Nah wis kaya ngono wis kebangetan kuwi. Hukum Islam ketat. Fala tahillu, mongko ora halal ngono sapa zaujah sing muthalaqah mau lahu kanggo zauj mim ba'du saking sause talqatis salisa. Setelah tolak 3 kali sudah tidak boleh. Hak rujuk sudah tidak ada. Kalau masih 2 kali, 1 kali, 2 kali tolak, masih namanya tolak raj'i, suami masih punya hak rujuk. Nek mesti 3 kali tidak punya hak rujuk. Hak itu hilang. Fala junaha. Bismillahirrahmanirrahim. Fala tahillu ba'du hatta tangkiha. Lagi. Kalau ingin kembali piye? Tapi ini ora kena nganggo sengaja nih. Hatta tangkiha sing menikah meneh ngono sapa zaujah. Ayat tazawwaja tegese rabi meneh sapa zaujah. Zaujan ghairahu ing suami kang selain suami sing pertama. Jadi kudu dekne nek wis tercerai bain iku idahe dintekno sik. Idahe entek terus dia boleh menikah dengan suami lain, dengan laki-laki lain jadi suaminya. Ora trimo kuwi syaratnya.
suami kedua itu tadi harus sempat menjimaknya dengan jimak syar'i. Ora hapus-hapus sampai hasyafatul zakar masuk dengan farji dakhili. Hasyafatul zakar sampai dengan farji dakhili. Wa yata'alan jimak ngono sapa zaujan mau ghairahu ha ing zaujah kama kaya keterangan fil hadis ing dalam hadis rawang riwayatake ing hadis Al Bukhari Imam Bukhari. Lah mutu dekne rabi karo lanang liya terus sempat dijimak terus baru diceraikan. Cerainya bukan karena kesepakatan apalagi karena diancam-ancam. Jadi itu terjadi secara alami yang diharapkan begitu. Jangan direkayasa dengan muhalil. Karena rekayasa dengan muhalil itu banyak ulama tidak memperbolehkan meskipun dalam mazhab Syafi'i sepanjang tidak ada kalimat tahlil, tidak ada pembatasan waktu ketika pernikahan kedua itu halal boleh tidak apa-apa, hanya makruh. Tapi ada yang mengatakan itu tidak boleh, nikah tahlil dengan sengaja itu tidak boleh, itu rekayasa, itu termasuk melewati batas. Nah, berarti pernikahan secara alamiah dengan laki-laki lain, suami lain, terus kemudian sudah pernah dijima, terus kemudian diceraikan juga secara alamiah. Setelah diceraikan sampai entek idai, baru boleh kembali ke suami yang pertama. Kembalinya itu dengan pernikahan baru, tidak dengan rujuk. Apa bedanya rujuk kali pernikahan? Rujuk itu tanpa saksi, tanpa wali, tanpa mahar. Tidak ada persyaratan itu. Ya sebaiknya saja pakai saksi supaya tidak ada ingkar. Tapi hakikatnya rujuk itu, suami mengatakan pada istrinya yang ditolak, rajai, aku rujuk kau kembali dek, ayo kita bina rumah tangga. Sudah selesai. Tanpa mahar, tanpa akad, tanpa wali, tanpa saksi. Hanya ulama zahiriyah saja yang mewajibkan rujuk pakai saksi ahlu zahir, untuk tadi menghilangkan kemungkinan ada fitnah dan sebagainya. Lah kalau pernikahan baru tadi yang ditolak bain, kemudian sudah dinikah laki-laki lain, kemudian sudah ditolak, kemudian idahnya habis, kemudian mau dinikah lagi oleh suami pertama, maka itu harus sesuai pernikahan biasa. Ya ada walinya, ada maharnya, ada akadnya, ada saksinya, komplit. Ya seperti pernikahan biasa, bukan rujuk. Meskipun apa kadang-kadang diistilahkan untuk kembali. Lah kembali itu maksudnya dengan pernikahan jadi. Ba in talaqaha, maka lamun mentolak sapa suami kedua ha ing zauja. Itu pun secara alami dikehendaki oleh para ulama, itu secara alami. Ai zaujusani. Bukan dari orang yang sengaja jadi muhalil. Fala junaha, mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ma ing atase suami dan istri, ay zauja wa zaujil awal, istri dan suami yang pertama, ayatarajaha, yaitu kembali, tapi bukan dalam rangka rujuk nih, dalam rangka nikah baru, ilan nikahi maring nikah baru. Ba'da qidha'il iddati sause enteke iddah, in dhanna, masih dengan syarat syar'i. Lamun menyangka, punya dugaan kuat sapa suami istri untuk nikah kembali mau, bukan karena diancam-ancam misalnya, ayyuqima ing ento mendirikan sapa suami istri hududallah ing hukum-hukumnya Allah, batas-batasane Allah. Wa tilka uta kabeh mau al-mazkurat iku hududullah, aturan-aturane Allah. Yubayyinu halin nerangake sapa Allah ha ing hudud liqaumin kanggo kaum ya'lamun kang padha ngerti sapa kaum. Ngertine piye? Ya tadabarun gelem angen-angen sapa kaum.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza talaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Wa idza talaqtumu lan nalikane padha nolak sapa sira kabeh para suami-suami anisa ing istri-istri fa balaghna mongko tumeka ngono sapa anisa ajalahunna ing mongsone iddah ay qarabna wis nyedhaki sapa annisa ing tiba aidatihinna ing rampunge iddahe nisa fa amsikuhunna mongko padha megangono sapa sira kabeh hunna ing nisa nak kamu punya kehendak untuk rujuk bi anturaji'u gambare itu merujuk sapa sira kabeh hunna ing nisa mau bi ma'ruf dengan cara yang bagus. Ini pengulangannya min ghairi dhirarin, untuk menekankan rujuk itu harus dengan tekad niat baik ya, bukan untuk menyakiti. Min ghairi dhirarin, sangin tanpa menyakiti. Atau kalau kamu tidak mampu begitu ya lepas saja. Kalau memang kamu tidak mampu untuk memperbaiki, tidak siap untuk memperbaiki, ausarihu atau lepasno sapa sira hunna ing istri-istrimu bima'rufin dengan cara baik, daripada dia bergelantung gak jelas istri tapi ditelantarke ya rabi meneh ra iso sake, daripada itu dilepas saja bima'rufin dengan cara yang baik. Utruku padha ngejarno sapa sira kabeh hunna ninggalno maksudnya hunna ing wadon-wadonmu annisa hatta tangqodia sehingga rampung apa idatu hunna idai. Ana wong ditolak raj'i, istri ditolak raj'i. Kemudian setelah 3 masa sucian atau 3 masa haidan, iddah, habis iddahnya, tidak dirujuk oleh suami. Tiba-tiba setelah iddahnya rampung, suami kepengen merujuk, tidak bisa. Binikahin, jadi harus dengan pernikahan baru kalau iddahnya sudah habis. Walatumsiku, ini nasihat yang diulang itu maksudnya sangat penting. Jangan ojo nganti nyekel sapa sira kabeh hunna ing bojo-bojomu mau, bekas-bekas bojomu. Birajaati kelam merujuk dhiraron krana menyakiti, niate untuk menyakiti ben reso rabi. Ben reso rabi karo lanang liya lan tak zalimi sebagai istri wa ayah. Ditak tadu supaya padha melewati batas sapa kalian. Alaihina ing atase nisa. Bil ilja'i kelawan apa jenenge kembali ilal iftidai maring gawe bayar fidyah wa tatlik lan menceraikan wa tatwilil habsi lan nyuwe-nyuwe nahan wong wedok. Wis pokoke intine niat-niat jahat. Apakah dia jadi pendek ini sih minta cerai saja, aku bisa nuntut apa tebusan tadi untuk khuluk misalnya, dia ini ben khuluk wae. Jadi oleh merujukmu ada tujuan-tujuan jahat atau ben semakin dia tidak bebas gitu mau poe. Jadi bojoku tapi ora tak rumat, ora tak cerai, bendekne ra iso golek bojo liya. Niat zalim ngoten tidak bagus. Jangan walatum sikuhun nadhiraran li ta'tadu. Masyaallah ya, hukum-hukum pernikahan dalam Islam itu sampai detailnya kayak ngeten teng Al-Qur'an. Ono pernikahan, ono perceraian, perceraian pun ada raj'i, ada bain, ada iddah. Kemudian juga ada yang namanya apa jenenge tadi khulu ya, dan sebagainya. Ini luar biasa. Belum ada pernah syariah yang lain yang dibawa oleh para anbiya sedetail ini. Apalagi konon-konon bikinan manusia, luar biasa. Makanya ini tidak mungkin hukum-hukum seperti ini detail dalam hukum kekeluargaan muncul di padang pasir.
yang suasananya suasana jahiliyah, tidak mendukung sama sekali. Kalau ini tidak wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Iki ndadekno mantepe wong. Ada seorang profesor Yahudi di Amerika itu mempelajari tentang iddah. Ternyata memang ada bekas wong wedok iku nak wis tau dinggo karo lanang bojone. Iku ana bekase. Makanya bekas itu supaya betul-betul luntur itu butuh kurang lebih 3 bulanan. Baru bener-bener luntur, lah engko rabi karo lanang liya. Bekasnya wis luntur sama sekali. Untuk menjaga nasel sampai segitu itu dia pelajari di laboratnya, dia teliti. Subhanallah, akhirnya dia masuk Islam hanya karena meneliti tentang iddah. Kok kenapa ada ajaran iddah? Bismillahirrahmanirrahim. Waman utai sapane wong iku yaf'al lamun ndake sapa man zalika ing mkono lah diroron mau menyakiti faqad zalama maka temen menzalimi sapa man nafsahu ing dirinya sendiri. Sebetulnya dia tidak menyakiti istrinya saja, dia juga menzalimi dirinya sendiri. Kenapa kok disebut mendirikan dirinya sendiri menzalimi? Bita'ri biha lawan apa nggih mendekatkan dirinya, mendekatkan ta'rif, memunculkan dirinya ila azabillah, menuju azabi Allah. Azabi Allah muncul. Maka sebetulnya kalau orang yang jahat terhadap istrinya itu sebetulnya dia menjahati dirinya sendiri kelak di akhirat, karena Allah akan mengadab dia. Wala tattakhidhu lan aja padha dadekno sira kabeh ayatillah ing ayat-ayate Allah huzuan ingkang kanggo guyonan tok, mahzuan tegese nggih guyonan apa biha ayatillah bi mukhalafatiha kelawan nulayani ayatillah. Aja digawe guyon to. Hukum-hukum ini tentang tolak, raj'i, bain, tentang iddah, tentang segala macam hukum-hukum khuluk dan sebagainya. Jangan kau anggap gurauan. Wal kuru lan padha imuta sira kabeh nikmatullah ing nikmate Allah alaikum. Jadi sebetulnya ini mukjizat yang luar biasa. Kalau kadang-kadang Rasulullah itu datang, mana mukjizatnya? Baru kamu baca ayat ini saja, ayat-ayat yang terkait dengan pernikahan, iddah, tolak, raj'i, bain, tentang khuluk, itu mukjizat luar biasa. Sebuah aturan sempurna dalam kekeluargaan muncul dari padang pasir ya, dan belum ada sebelumnya. Ini semua adalah menunjukkan bahwa mustahil itu ide muncul dari seseorang biasa, kecuali orang itu memang dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Wal qurulan padha ilinga sapa sira kabeh nikmatullah ing nikmate Allah ing alaikum mengatas sira kabeh bil Islam. Syukuri kita masuk Islam itu. Pikirlah sementing Islam. Rodok goblok sithik sementing Islam. Wa ma anzala, tapi nek iso wong Islam aja goblok, aja pikir iki. Karena Rasulullah mengatakan al muslimul qawiyyu ahabbu wa afdalu minal muslimid dhaif. Muslim yang kuat itu lebih saya sukai, lebih utama daripada muslim yang lemah. Usahakan kita menjadi muslim kuat, ya. Bisa membantu dalam dakwah terhadap Islam. Wa malan barang, ingatlah akan sesuatu anzala wis nurunake sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh minal kitab sanga alkitab ayat Quran. Wal hikmah lan hikmah ay tegese ilmu sing manfaat di dalam alkitab minal ahkam misalnya beberapa hukum dan sebagainya. Yaizu hale nuturi ngono sapa Allah kum ing sira kabeh bi lan alkitab. Bi antashkuru kabare to padha mensyukuri sapa sira kabeh ing nikmat. Bila amali kelan nglakoni bi lan alkitab. Kerjakan apa isi Al-Qur'an. Ini perintah Allah loh. Lah untuk mengerjakan isi Al-Qur'an piye? Yo ngaji tafsir. Ini perintah Allah, ngoten nggih. Wattaqu padha wedi sira kabeh Allah itu Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh anallah satmu Gusti Allah bi kulli syai'in kelan segala sesuatu
iku alimun dat sing maha mengetahui la yakhfa hale ora samar alai ngatasi Allah apa syai'un suci cekap nggih walhamdulillahirabbil alamin.